Ja, herzliches Willkommen zurück zu Let's Play GTA San Andreas. Ja, jetzt geht's weiter. So, wo müssen wir jetzt den Nächstes hin? Natürlich zu Ryder. Ja, für uns ein Auftrag. Äh... Geh me some dab, homie. Uh-huh. Hello? Hey, Thought I'd explain some shit. Sweet. Hey, wassup? Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy set tripping, ballers and vargals have taken over. So watch yourself out there. Yeah, I hear you. Thanks for the heads up. Don't mention it. Look at that ass, woo! Okay, that gets it to Ryder. Hey man, what you want? Seeing my homie. What's up with you? Yeah, homies. Yeah, yeah. It's good to see you back. No homie love? No hub? Oh, for sure, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you? Hey man, what you strapped for? Man, some pizza place keeps paying over our hit-up, man. Shit is beautiful. T-Stone a lesson. Fuckin' Grove Street. You damn? I'm always damn. Ah, shit. Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie. Yo, can you shit tighten? And it's like... Hey, O'Ree still run the barbershop? Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. So, so felt man under the East Coast. Yeah, I think I'll get cut up. Whatever. You got five minutes? I'll be cutting you like a DJ. So when you running off again? I'm not. I'm thinking of staying. Why? My family. The homies is here. We were always here, fool. Yeah, but now I'm back. And I know what I've been missing. Don't expect me to kiss your ass a nut. You still a buster to me. Yeah, okay. Thanks, homie. Yeah, don't mention it. You see it, Ryder. We are somewhere in the East Coast. So, let's go into the East Coast. Sit down, son. You want it hip or fly? Okay. Let's take this one. Just like that. Mm-hmm. Hope you stick around longer this time. You know something? I take it back. Old Reese still got it cracking. Man, what's this? Shit look ridiculous. Oh, respect for the hood. All clean and shit. Looking too skinny, CJ. I want to get her something to eat. I'm going to finish this. Then I'm going to take care of business. Yeah, yeah. You're doing it. Good. Ich geh mir doch nie so ne mitkriege Portion. Nein. Richtig so. Richtig so, Sir. Immer schön richtig. Deftig Esnay. Ach, Ryder, was machst du da wieder für'n Blödsinn? Give up the money! Disarray! Ryder, not this again! It ain't me, fool! No one else is that small. I feel sorry for your dad. Shit! Too crazy! Let's get up out of here! Same old CJ. Buster. Straight Buster. Oh shit! Run! This pizza parlor's no pushover. What are you waiting for, fool? Take us back to the grove, motherfucker! I'm sorry. Hold on. I'm sorry. I'm sorry. You know, we're at this point. Every time. I'm sorry. I'm sorry. Good. I'm sorry. I'm sorry. Oh. I'm sorry. Oh, my God. So. Oh, my God! Oh, my God! Oh, that's okay. Ja, also der NRW-18 hätte jetzt hier Schluss gemacht. Ich mache aber weiter. Ich muss mich über die kurze Folgen machen. Start with our own set first. Later on, we spread out, take the whole hood back. You already spread out fat man. Let's play. Let's see what you got, poor Chop. Hey, wait up. Nah, thought you'd hang with your brother, huh? Oh, ease up, little man. Come on, it's been difficult. You wanna drive? Yeah, for sure. Warum fragst du überhaupt nicht? Ich muss auch eh immer fahren. Watch for those rollers as I tag this up. Hey, was soll das denn? Jetzt muss ich erst mal gucken, in welcher... In welcher Taste war das? Aha. So. Here's to everybody. Well, who are you representing? Show me what you got. Hey, I'm big when I'm standing by my water. You already know how to handle mine. Not true, but I'm talking about it. I think it's got to thank our stars, it wasn't me. Four. Uh. No explanation for this. So, we've already done that. Come on, let's cruise in the Ballers territory. So, we're going on. Go on, let's go. An den Krang gehen. So. Nix ist. Graffiti. Aha. So, weg mit ihr. So. Die muss ich leider töten, ey. Die hat mich umgebracht. So. Na. Es gibt einen Trick bei diesen Spielen. Wie ihr alle Graffitis machen könnt. Also wie gesagt, es gibt so einen Trick, den wir machen können. Ihr könnt, während ihr diese Mision macht. Wie lange wir bekommen. Uuuuuh. 200. Aber ich spreche jetzt erstmal ab. Aber vorher werde ich mir die Spreydose holen. Und dann werde ich die Aufnahme beenden. Und dann werde ich die Aufnahme beenden. Belas Ki. Oh, die B проблемste. Was sollst du denn? Hey, holen Sie so ein Respekt, der Junge. Geh mir einen Entwurf. Du bist du mal ein Bilo. Warte deinen Träumen, ey. Du hörst. Jetzt hörst du einen Messager von Officer Tenpenny. Und nicht zu trocken zu kommen. Das wäre ein großer Fehler. Du hörst du mich? Wir sind aufhörst. Whatever du so sagen, B***. Ja. Ja, jetzt zeige ich euch mal, was gemeint ist. Wir sind hier in Los Santos. Sollten wir versuchen, hier hinzukommen, wird uns die Polizei verfolgen. Und wenn wir versuchen, hier hinzugehen, verfolgt sie uns auch. Das heißt also, wir dürfen nur in diesem Teil hier rumfahren. Und nirgends war das. Oh, eine Mission mache ich noch. Ja, jetzt ist es. Was ist es? All sie übernehmen ist Geld. Du kannst nicht die Hommens husten. Sie sind die Soldaten. Sie sind die Idioten, die Binnen zu tun. Ja, aber sie sind mit uns. All sie sind mit uns ist Geld. Sie sind mit uns. Sie sind die Binnen. Sie sind von den Barsch und die Hommens zu tun. Die Hommens zu tun. Wir haben Zeit in den Hübschen, aber wir müssen die Hommens wieder zusammen. Wie die Olle Tage. Ja, du bist. Wenn du und Ryder bist, dann geht's dir dein Binnen. Mann, sie haben eine Schlange für ihre eigene Momma. Sie haben nichts. Du bist naiv, mein Freund. Wir müssen uns auf den Fokus halten. Wir brauchen etwas Backup. Hast du gesehen, Beat Up? Na. Aber ihn und der Hommenschein Bear, sie sind gut zu haben. Oh, Big Bear? Ja, dem Bass-Slangers werden jetzt entschuldigt. Hey, Beat Up ist nur ein paar Blöcke weg. Dein Hübsch ist alles verletzt. So, dann wollen wir mal rein. Das wird ein Baby in den Zug gefällt. Das war jetzt so. Oh, das ist das. Der Barsch, der Barsch ist alles verletzt. Nein, ich will nur. pointier so, die Rettung. Ja, es wird nur ein Blöcke weggefallen. Außerhalb. Ich habe mich schon angediett und schon kaputte Türen. Ops, sorry, das war ich nicht. Ich habe mich schon angediett. Wait, hold up, man. Was ist denn da für life, nigger? The only thing that matters is the hood, homie. But you'll never understand what getting this money is like. You know what, man? Get the fuck out of here for you to be laying on your back. Big Bear, come check this fool. Hey, Bear. Big Bear, that's you? Hey, you still from the hood, homie, or what? Nah, the only thing Bear give a fuck about it smoking and keeping my house clean. Ain't that right, Big Bear? Hell yeah. Hell yeah, what? Hell yeah, sir. Now go make that motherfucking toilet spa. Oh, no, man. Man. Bear, come on. Everyone likes to party sometimes, CJ. I'll see you around. Stay the fuck from around here, punk. Hey, nigga, fuck you. Man. Shit's fucked up. I see what you mean now, man. If Crack can do that to Big Bear, turn him into a base slave, the average motherfucker ain't got a chance. Damn dope things and drug addicts everywhere in this city. Piss me off. Looks like it's up to us, Nene. Let's just cruise through the hood and find us somebody selling. Hey, check it out. Somebody selling a one of the homies. Oh, baby. You want to lay it in you? Hey, partner, I'm working, man. What you need? What you need, dog? Dog, I got quality shit right here. Time to get chin checked, boy. Just lost. Man, I know this cat. He a punk used to run with a front yard baller OG from Idlewood. I know his place. It's just across the trackstead. Let's check it out. Hey, ain't that front yard turf? Man, are you a buster? Nah, I'm down, homie. Hey, grab hold of that bat over there. So, dann fuhren wir mal. Man, du bist ein wahrer Freund. Righto. Man, wir sind jetzt auf eine serious Mission. Man, don't sweat it, homie. Everybody in the hood know ballers or pussies. Woo-wee! Man, du kannst ein Crack den ein mile weg. Yeah, let's shoot through and introduce ourselves. So, dann wollen wir den mal einen Besuch abstatten. Guten Tag, hier ist die Geheißarmee. Hm? Das war's. Wow, das war mal eine kurze Mission. Jetzt, ballers, no Grove Street families on they way back up. For sho, homie. And was mo, you ain't run out on me. Time's changed. Oh, man, they gonna be mad at us. And I warn the gang later. But now, it's just bashing the silence of victory, motherfucker. Now that the bass ain't getting pushed up in they faces, Maybe these fools should be up for some real banging. Yeah, Grove gonna get back on his feet now. For sho, though. Later, homie. Und wieder eine Mission geschafft. So, dann speichle ich jetzt nochmal ab. Wow. Ja, und das war's dann eigentlich wieder mit dieser Folge. Also bis zum nächsten Mal. Euer Corgantor bei GTA San Andreas.